Ma bella raga, ciao a tutti e ben ritrovati in questo nuovissimo video qua sul mio canale Quest'oggi siamo qua per fare robe anormale Infatti raga, come vedete abbiamo Spike livello 1 a 561 coppe E chiaramente le 600, eh, non è che si fanno da sole Quindi bisogna che ci sia qualcuno che... E chi è questo qualcuno? Siamo noi Giustamente A parte gli scherzi, abbiamo Caverna Romorosa Raga mappa che per Spike, oddio, soprattutto livello 1 la vedo molto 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 male Però ci vogliono fare del male e quindi facciamoci del male Più che altro il problema principale è la vita perché abbiamo 2400 Cioè praticamente mi shottano Però in realtà con una bella bottazza sto Bull se l'ha presa Probabilmente campererò un po' perché è pieno di tank in sta mappa Io ho 2400 di vita, già se mi trovo una Shelly da lontano che mi dà due colpi mi shotta Quindi in realtà... Non lo so, in qualche modo faremo ma non so neanche io come Allora questo stecca... Aspetta, in realtà... Ma che sta facendo? Cioè ma... Ma addissima, raga, ho tirato tre colpettini in croce ma... È imbarazzante Spike livello 1, raga, peggioro No, raga, bellissimo, bellissimo No, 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 ecco Sì, va bene, raga, si finiscono pure in un panino così Oh, mamma mia Oh, mamma mia Sì, bellissimo Bellissimo Dai, zi, morici, ti prego No, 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 no Se ci morisse... Oh, quinto, grazie Almeno quello, raga Quarti, bellissimo Vabbè, raga, questa qua è la partita della vita, ho capito tutto Ah, raga, cioè, giuro perché non so letteralmente dove andare No, vabbè, si muore, si muore Aspetta Aspetta Oh, io, bellissimo, terzo Oh, mio Dio Oh, no, via, corri, scappa, scappa, scappa Oh, raga, si arriva anche secondo e... Oh, sì, raga, bellissimo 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 Ma assolutamente sì Non è cadesto più otto, va Dai, raga, prima partita è andata... Arrivati a questo punto Aspetta, magari qualche bottarellina qua per... No, non riesco a fare nulla, però... Tipo qua... Oh, occhio che se si avvicina Sandy È finita Raga, io letteralmente, cioè, più... È così Se si avvicina qualcuno a me, muoio Proprio un dato di fatto Oh, mio Dio Non so come muovermi Non so come... Meno male, anzi, che abbiamo preso la special Già quella potrebbe darmi una bella mano E... Passare un racampero e via Allora, si sta avvicinando anche... Se già mi prende attraverso il muro con la special Mi sciotta, tipo E... Se... Eh, sì, settimi Devono darsi un po' una mossa a crepare, se no Io ho una paura di Stascelli Che se si avvicina Ok, sesti Almeno quinti E non chiedo la luna Quinto posto, secondo me Sì Oh, mamma mia Bellissimo Oh, sì, bellissimo Sì No, dai, oh Ok, almeno siamo quinti Però c'era uno qua, one shot Mannaggia Siamo quarti Siamo terzi Oh, mio Dio No No, no, no Eh, mi ha distrutto Aspetta, aspetta, aspetta Raga, si può fare Basta non far sittare Eh, niente Non si può fare Vabbè Va bene Terzo posto Eh, mi fai, lo butti Eh, no Qua già stanno accadendo cose Che a noi piacciono Però è già finita la magia E il corve Oh, no, no, no Non ti avvicinare Non ti avvicinare, bro Siamo ottavi Bellissimo Siamo settimi Bellissimo Raga, se Dico solo questo Se dovessimo vincerne una Boh, impazzisco È impossibile Ok, siamo quinti Buono Oh, quarti Bellissimo Ok E Temporeggiamo un attimo Sì, raga Beh, fightatevi Bellissimo Sì, raga Raga, di queste bottazze Tu Non l'ho mai preso No, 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 no Se mi prende è finita Se mi prende è finita No, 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 no No, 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 no No, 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 no Dai, zi No Dove, no, no, no Dai, zi, va bene Va bene, va bene Questi sono solo dettagli Raga, sia lì, eh Sia lì, lì Ormai è andata Oh, queste tre box Non le prenderemo mai nella vita Perché Oddio, in realtà aspetta Ah, beh, raga Già tre box Aspetta Buoni tutti, eh Perché andiamo a 3600 di vita Che già cambia tutto Aspetta Non è che magari Nell'angolo in alto a destra C'è altra robetta per noi Ok, hanno già fatto loro E Oh, bellissimo Oh, raga, aspetta Bellissimo Buoni tutti Buoni tutti Questa, raga No, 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 no Non dico che sia vinta Perché, vabbè Quella è dura Però La partenza è assurda Bellissimo Dai, però, su Bellissimo Abbiamo, sì, usato No, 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 no Allora, intanto Qua nell'angolino In alto a destra Ci sono queste due Che non sono male Non come prima Che Però Va bene, dai Arrivati a questo Aspetta, bro Aspetta, bro Aspetta un attimo Che qua tu Eh, sì, sì, sì Ciao, me ne vado Bella raga Bellissima Oddio, siamo già quattro Anche qua non è male La partenza Sì, bro Sì, bro Bellissimo L'ho distrutto Te l'ho una bottazza Ho tolto più di duemila Oh Furbacchione Furbacchione Aspetta, ora che magari Si fa vedere da qui Vabbè, ormai è chiaro Che se la stia gestendo Qua, eh Possibile che non muoia Nessuno, però Raga Oh Eh, la shell è bella Che bustata qui, eh Non lo so Eh, che Sì, va bene Ma gli altri che No, non dirmi che timmano Quei due Oh, mamma mia Oh, però Aspetta Oh, bellissimo Sì, bro Sì, bro Raga, se ci muovisse la shell Sarebbe la cosa più Dov'è? Qua? Raga, ci deve crepare Anche tu ci devi crepare Qualcuno ci deve crepare Bellissimo Oh, mio Dio, sì Oh, oh, sì, sì Oh, sì, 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 sì Oh, sì, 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 sì Aspetta Ho usato la serba Ho vinto Ho vinto, per forza Credo Non è vero Non ho vinto, però Ho vinto Ho vinto Vabbè, raga Con spike livello 1 Su questa mappettina A fare una vittoria È Anomalo Eh, sì, sì, sì Oh, raga Non arriveremo mai nella vita Ancora primi Però Bastano solo 9 coppettine Allora Ma qua non c'è davvero nessuno Pare di no No No, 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 no Pure il meteorite Eh, vabbè Raga Ho una paura Ingr... Dai, zi, dai, zi No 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 Sì È un quarto posto Va bene Però quel mortis Era, era sopra i miei spuntoni Ma, boh Non è morto Va bene Raga Basta arrivare quarti, eh Quindi dai Ecco, già Ho tre brawler Tre persone Non va bene come partenza, no Direi che... No, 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 no Scherzato Scherzato No, zi, non ci provo Oddio, l'ho distrutto Madonna Ecco, e ora Ecco Proprio questo non doveva accadere Aiuto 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 No, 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 no Raga, però Cioè, io La vita va schifo, basta Allora, dopo questa sconfitta, però Compensiamo Non è vero No, in realtà Se questo... Ok, lei prendiamo noi Va bene Sì, rosa Sì, rosa No Madonna No, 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 no Camera, basta Così arriviamo a botta Sicuro almeno quinto Ah, io Vabbè, almeno quinto ci sono, però Perché volevo arrivare Oh, quarto Bellissimo Ecco, il meteorite Certo Il meteorite, guarda È proprio Il momento migliore Non potevi sceglierlo Va bene Quarto Va bene Allora, basta arrivare a secondi, raga Quindi Ecco, c'è anche sta Shelly Che già Inizia ad essere un po' Cagaga Ecco Eh certo No, raga, vi giuro Che sto impazzendo Come faccio a arrivare a secondi Non ho niente Non ho letteralmente nulla E Oh, a meno che non si fightiano tra loro Ovviamente, ma Io mi metto qua No Ok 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 Io mi allontano Mi vado qua Zii, lasciami stare Che mi sto facendo i kami Miei Eh, ma Cioè, non lo caco E spara a me Dai, bro Ma se lo pusho ci muore Non è vero Ma ti c'è Ma sciolto Non gli ho tolto niente Aveva 3000 di vita Mi ha massacrato Ma, va bene E siamo di nuovo A questo punto Dobbiamo arrivare nuovamente Secondi Dai Sì, benissimo Quindi, ok Regà Allora Ecco, vabbè Ovvio, vabbè Secondi Secondi Vabbè, vabbè Allora, ecco Neanche una Dai Grazie mille, raga Sì Molto, molto, molto bene Allora Arrivati a questo punto Io Proverai intanto a guardare Se c'è qualcuno qua E non c'è nessuno E poi guardo Nell'angolino In alto a destra Uh Uh Bella raga Bellissimo Vado, ma ha distrutto Eh, però, zì Eh, però, zì Eh, però, zì Dai che se io non mi hai andato Dai, zì Fatti prendere, bro Fatti prendere Ah, vabbè Per forza No No, no, no No, raga No, no, no Non è legale come cosa No, non lo è Non lo è Eh, però, ok Eh, ma adesso arriva Eh, sì Vabbè Bella, bro Vai a prendere la tua roba No, io Ma che vuole questo? Ma io ho lasciato i power up No, no, no Mi raga Mi raga Dei quinti al mio Ok, quinti, grazie Almeno Va bene Va bene, va bene Adesso da un terzo posto Basta fare un quarto posto Ria, siamo praticamente lì lì Allora, le box in alto a destra Due Dai Ria O adesso mai più Qua Ecco Mai più No, raga No, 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 no No, no, no Panino di lanciatori No, no, è la fine È la fine No, raga No, no, no Non l'avete capito No, no, no Oh, mamma mia Scappa, oh, mamma mia Io sto qua Non mi muovo più Basta No, no, no Oh, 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 oh Ma che vuole questo? Oh, oh, oh Ma che vuole sta baby? Ci sono anche due No, raga Se si muovessero a creparci Magari Ok Abbiamo usato la special così E almeno abbiamo guadagnato Qualche altro Minuto Basta uno Che ci crepi No, raga Uno Uno solo Dai, raga Uno ci può crepare Prima che arrivi sta tempesta Please Dai, raga Uno Sì Oh Vabbè, vabbè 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 Raga Le 600 sono fatte, no? Eh, sì che sono fatte Le 4 Yes Oh, mio Dio Che sofferenza, raga Che ricordo Livello Livello 1 Adesso Spike livello 1 Aveva 2 HP in croce Ma Ah Meruale E quindi, raga Io spero che questo video vi sia piaciuto Se così fosse Mi raccomando un bel like Iscrizione Campanellina E tutte queste robettine qua Noi come sempre Ci vi chiamo alla prossima Con un nuovo video Bellissima Ciao a tutti